Sangti Mamoni Teronpi ahem along pen kavedet aphuthak apin Anandamrit Rongpi pen press meet kangni. Pini Jakhongpo niphai 4 arni Kohora Chandra Sing Rongpi arong amekar Andhunik Rongpi achor Mamoni Teronpi kedamtang Bhomkuru ajakhongpo niphai 2 arni pen hem along pen kavedet pen aphuthak apin Andhunik Rongpi pen pherangke amei kangni lapen kachingri pon. Lasonsi alanglitum kaboche rap ta ningkan 13 an dolo lapen asopo ta inutlo pusi pherangke atum along nangchethandun. Lapen achor Mamoni Teronpi nahok le do pusitame aso aphan chingjinso ra hem along an chevang pen kemesenji aphan chingki chethan nang pusi apin Andhunik Rongpi pen choningri pon lapen aporial isi sitame lapusonsi kachingri padopon. News Desk Report, Karbi Anglong 24x7 News. Lasi non neli akesung kechethan ke la-anlo. Neli hem achor, neli hem asor kedamtang arni pen, Deobar arni pen chetheklongledetlo. Konat tong kedamlo ne, kopi tong keklemlo ne, koson ne nelitum chininedetlo. Nelitum donra poriar anta checharjulo, jirpo jirpi anta lasonsi checharjulo bonta me chininedetlo. Lasi nanglitum pherangke amei pen mate thudi pensi nelitum puthot kechiri thuji aphan bor-ilo, neli chor abang ave thudet, mane chetheklongledetlo mate non anta chelongledetlo pupo. Te neli men abang non chethan thupo, neli men abang ke Anthony Rongpi, lapen neli hem asor amen abang ke Sangpi Mamoni Teronpi, lapen neli sopo amen abang ke Lemuel Rongpi, lapen nelitum kechepachor tang ke ningkan 12 mate 13 an dolo. Lapen neli hem asor non nohok le do ta kechevang thu pen puthot nelitum lahin lahin kechethan pen kopi kesung kopi keduk pen ma nelitum kechethanji mate kechepakengji aphansi puthot nohok le do tame kechiningri thulo nanglitum, kone Karbi Longri Abirta mate la pherangke amei pensi nangtum aphan le chini. To, aphrangsi nanglitum aphan media akorte nanglitum aphan lapen neli ahin pen akero pilo, nanglitum dak nelitum hem an mate la neli mu akesung, o kesung pik along nanglitum kevan pen kadokave alam Karbi Anglong mate atok neli do seme nangtum pachetakji, nangkiri piji, nangketali piji aphansi nanglitum aphan chiningrilo, chophalo, nanglitum kevang aphan pura pura piklo. Lasi ahoklo, neli mu sung u-an lo lapen oso ta alom te kachiri, alom sete aning kerong, alom sete kachiru, asonsi dolo, lasi alang ke matha sung onglo, lasi apor abang neli ha tovar along masa me kijui ponlo, kijui pon linda ponlo, aning pamina aning pabang nang pusi, sitame aning abang ako ahut pen chiduk iti tiarso. Lasi kenangsot abang ke lalo, alangli nohok do sitame puthot hem kevang pen ajat alam akam sitame kachingvai long pameji lapen kachethan pen ajat sitame atovar kelongji aphan, kemesenji aphan alangli hem chevang serak asonte mepik alam lo mesenji, lasi nelitum kechiningri atipo he pen kechiningri ke lalo, alangli vang serak ra pen kadokave alam chethanji aphansi nanglitum media hoi pen nangpachini tha, ba nangri pik tha pusi nanglitum aphan angno chethan neli.